Filipensenan kapítulo kuater e versíkulo seis ta bisa nos, No preokupá pa nada, ma den tur kos, pa medio di orashon i supliká ku gradisimentu, laga boso petishonnan ta konosí dilanti di Dios. Laga nos resa. Nos kerido i bon Dios, tur honor i gloria na bo santu nòmber. Nos ta yama riba bo nòmber santu pa bo por bin guia nos i yuda nos den desishonnan importante ku nos mester tuma. Nos no kier hasi nada sin bo direkshon, o Dios. Nos kier pa tur desishon ku nos tuma ku esakinan por ta bo interes tambe. Yuda nos pa nos por sigui bo plan i pa nos no sigui nos mes boluntat. Duna nos sabiduria pa sa kiko eksaktamente ta loke ku abo ke pa nos bida, o Señor. Yuda nos pa nos por hasi bon eskohonan den bida i ku bo bendishon por keda riba nos den tur nos pasonan. Dirigí nos, Señor, mustra nos bo propósito i ku nos por kana guiá pa bo Spiritu Santu. Ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn.